Croeso nôl ato ni fan hyn i Gylch y Gwartheg ac i ni'n parhau gyda dosbarthiadau y Trinwyr Ifanc, y young handlers yma ar faes y Sioe. A dwi'n cael cwmni Gwawr Griffith o Sir Fôn. Gwawr Griffith neu Griffiths? Griffiths ydw i. Griffiths, sori, a fyny di gollwng yr S yn gynharach. Mae'n gret i gael ti yma, Gwawr. Ti oedd pencampwraig y gystadleuaeth yma llynedd wrth gwrs yn dyfen yn Llanelwedd. Ac i ni'n mynd fyny o'i dra fan hyn nawr. I ni wedi gweld y rhai o dan ni'n ar 15 a rhai dros 2 ar 15 sydd gyda ni. Ac i ni'n gweld nawr William Edwards gyda'r beirniad Stephen O'Kane. William Edwards, welwn ni chwarae yn y dosbarth cynt. Mae'n grwtynod o brofiadol yn dwi. Yndi. Eto, dwi wedi bod fyny bore yma trio paratoi Gwartheg, a mae o wedi bod wrth i trio paratoi'r heffar yma fyd. Maen nhw gyd yn gweithio mor galad. Ac yn cael gair sydyn gyda'r beirniad yn fyna nawr, Stephen O'Kane. Stephen di gael look ar y gorna. Wel, di wneud job da fyna. Ardderchog. Slick iawn yn dwy gael i. A mae'n edrych ar y beirniad, ddim yn tynnu lyged oddi wrtho fe, nag yw. Sbio nôl, dal i sbio nôl. So be nath Stephen gweld fyna ar y gorn? Ie, ni'n gweld yn gofyn rhywbeth am y corn. Os ellwn ni fynd nôl at yr heffer i ni'n gweld ar ddiwedd y llinell, a'r heffer goch tywyll sydd i ni'n gweld i fyna nawr ar ochr dde y camera. Mae hon yn heffer, wyt ti'n abod y dda iawn, hon yw dy heffer di yn dy fe, Abi Barrel. Dyna hi Abi, fyna hi sydd yn dangos yr heffer yma. Wyt ti'n abod Abi fyd? Dwi'n abod Abi'n iawn, mae'n dod acw bob dydd, just, mae'n byw ar y ffarm o gan o'r dre mai, ond mae wedi bod yn dod at y fi ers o ddim bychan bach. Mae wedi gweithio'n galad efo'r heffar ma adra. Mae'r heffar yma wedi cael champion yn ei fryd, wsos yma. Ac llongyfarchiadau ti hefyd gyda'r llawer hynny. Diolch. Wyt ti'n neud yn arbennig gyda'r fiches saler yma. Mae hon yn heffer a hanner o'r teg. Ond i jyst yn mynd i weid, bod i yng nghefn y llinell fyna a'r beirniad yn canolbwyntio o'r beth eraill, ond i dal yn ei siŵr bod hi'n sefyll yn iawn. Fel na ti fod yn dyfe, fel na ti fod wneud. Ie. Cadw i weithio trwy gydol y gystadleuaeth, dyna hi Abi fyna. Mae wedi gael the talking to bore yma. Do fe wir? Do, wel, trwy sos gan pawb. So, a mae siŵr bod ti wedi gwneud lot o gyngor iddi bore yma. A sawl ti. Na, arbennig iawn. Just Gwen bach sa'n eis wan. Fydd i'r elfau. I ni'n gweld nawr Beth Snape yn dod at Stephen O'Kane fan hyn nawr. Wyt ti'n gyfarwydd â Beth? Dwi ddim. Dwi erioed wedi gweld ti o blaen. Ond mi'n neud job ardderchog efo'r beirgorn. Ydy. Jyst yn symud y gosol na nawr nôl, a dyna rhyw fymru na. A'r gos arbennig, da iawn Beth. Really da. Ac yn gwenu. A mae yna brwsh yn ei ffocad. Mae Stephen yn gwerthfawrogi hwnna, mae'n siŵr. Gweld ti'n gweithio efo'r brwsh. Am bwysig? Yndi, mae o'n bwysig. Mae'n bwysig bod chi trio gael nhw barod fel da chi fynd i fewn i'r ring, achos yr anifal di'r peth bwysig yn dangos. Ie, yn union. A Stephen ddim wedi bod yn hir fyna. Stephen di gweld hwnna guaranteed. A mae'n cerad yn ôl. Hi'n bacio yn ôl yn sbio yna fo. Does neb arall wedi wneud hynna eto. Wyt ti'n gweld hwnna'n fantes yn y dosbarth yma nawr te, Gwawr? Yndw. Yndw mi ydw i. Enwedig efo'r Highland. Dwi'n gwybod os am Highland heddiw, ond mae'r cyrn yn weddol gal yn y ffordd, so mae rhaid i heina. Gisio ni yn y tîm y 5 dyn o'r blaen, oedd hwnna'n rili anodd, so mae cerad, wel, bacio nôl, wel, gwytsiad faglu, da. Yr unig un ni wedi gweld heddi, allan o bawb yn mhob oedran yn neud hyn, ynddo fe? Ie, yn union. Ac yn dal i gadw i llyged ar Stephen, arbennig. Welwn ni nawr yr un nesa sydd wedi dod lyfynu y heffer simental. Ond wrth gwrs dim canolbwyntio ar y Gwartheg i ni fan hyn. Georgia Snwc Bevis sydd gyda ni fan hyn. Yn 20 oed. Mae'n gweithio galad. A dwi'n meddwl beth arall sy'n bwysig, enwedig efo genod, da ni gyd efo gwallt hir. Mae rhaid iddyn ni cadw gwallt ni fyny'n dwt. Mae gael eich gwallt i lawr, mae edrych yn fler. Mae wedi gwneud ei gwallt yn dwt ofnadwy, di o ddim yn ei ffordd hyd yma'n disgyn i gwynab i. Mae hynna'n rili bwysig. Y pethau bach neto, yn dyfer ffordd mae'n dal y ffon ac yn dal y tenyn. Georgia hefyd yn
yn cerdded, i'r ochr. Dim ond yn ôl fel o'n i ond... Na. Da iawn, wir. Fe wedi sticio fe bod mae'n gwybod, li. Ac yn cael ei llyged ar y beirniad. Ond yn dal i ffon fel bydde ti o bosib, yn dal i am i lawr fel union fel a fydda i'n dangos. Fydda i'n dangos fel a hyd at heddiw. Wel, tipyn o ffordd i fynd yn y dosbarth yma. Ac i ni'n cael gwledd yma o'r y teg. I ni'n mwynhau yn fawr iawn. Felly gwawr, diolch i ti am y tro. A dewch nôl ato ni i'r cylch gwartheg yn y man. Croeso nôl ato ni ar gyfer penllanw y Trinwyr Ifanc i'r rhai dros 2 ar 15 oed. Yma Gwawr Griffiths o Sir Fôn gyda fi o hyd. A Gwawr, ni'n gweld o'n ei llinell, ni'n gweld Sara fan hyn nawr, Sara Lydia Davies. Gyswn ni'n cyfeir sôn amdani hi'n gynharach. Yn dwi'n gwneud gwaith gwych. Mae'n ddrwg Cerys Williams, mae'n ddrwg da fi o hyd, 17. Yn dwi'n gwneud gwaith gwych fyna nawr. Yndi mai, mi tri gorau glas fyna. Nes i gweld ti Dwi cyrraedd ddim rhy hwyr nag yw i ddal sylw'r beirniad. Na, di o byth rhy hwyr. Mae rhaid i chi cario ymlaen trio. A pan oedd hi'n cyrraedd i ffwrdd o Stephen gyna, oedd hi dal yn sbio arno fo, i fath o pawb. Mae'n trio i gorau glas rwan, a mae'n neud job ardderchog o dda. Maen nhw i gyd yn treul i gorau hawlio sylw'r beirniad. I ni'n gweld William Edwards, fe sydd yn y safle cyntaf ar hyn o bryd. Mae Ryan Jones wedyn drws nesaf iddo fe. Y ddau dal yn treul i gorau hawlio sylw Stephen O'Kane. Ond dwi'n meddwl mae William sydd wedi mynd â hi fan hyn yn y dosbarth yma. A dyna ni, Ryan yn ail. A Georgia. A mi oedd i pico'r un gynta. Yn drydydd. Da iawn. Da iawn wir. Llonggorchiadau mawr i William. Fydd e nawr yn mynd yn erbyn Harry. Bydd. Yn bydd. Yn y benc ampwriaeth. Felly gan i weld siwr deithi. Dewch nôl yn y man. Wel, William, golew ti, llonggorchiadau ti, boi. Diolch yn fawr. Wel, oedd e'n dosbarth anodd. Oedd lot o sgil mewn ma, oedd pawb yn rili dda i fod yn dig. Chi gyd yn mor brofiadol, gweithio mor galed yn y diwydiant ers blynyddoedd. Di bod yn cystadlu'r erbyn eich gilydd. Wel, ers blynyddoedd lawer nawr, yndo? Mae pawb fan hyn yn bod gyda gymaint o experience, a mae pawb gyda gymaint o profiad mewn y cylch, a mae pawb yn wedi gwneud job yn dda iawn iddi. A Stephen O'Kane yn beirniadu, mae'n tipyn o ges. Ydy, mae'n tipyn o foi, ydy. Wara teg, pob loc i ti nawr yn y benc ampwriaeth. Ti'n mynd yn erbyn Harry Roberts nawr o Sir Fôn? Byddai'n challenge mawr fydd. Pob loc i ti, William. Diolch yn fawr. Llonggorchiadau. Diolch.